Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑм тӗпрен илсен ял хуҫалӑх аталанӑвӗ ҫинчен пулӗ. Правительство шайӗнче иртнӗ канашлура та ҫак ыйтусене тишкерчӗҫ. Агропромышленность тытӑмӗнчи пӗтӗмӗшле лару-тӑру, ял хуҫалӑх продукцине тирпейлесси тата тавар хакӗсем. Калаҫу тӗпрен илсен ҫакӑн ҫинчен пулчӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Ен ҫӗр ӗҫченӗсем нихҫанхинчен те пысӑкрах тухӑҫ туса илнӗ. Урӑх ҫӗршывсене тавар сутассине 30% ӳстернӗ. Ҫак кӑтартусем, паллах, савӑнтараҫҫӗ. Анчах пирӗн лӑпланса ларма сӑлтав ҫук. Малаллах талпӑнмалла, тет республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Уйрӑм хуҫалӑхсен кӑна мар, патшалӑх тивӗҫӗ те ку. Аталану ҫул-йӗрне тӗрӗс палӑртса ҫӗр ӗҫченне пур майсем туса памалла. Техника туянакансене те, пахалӑхлӑ вӑрлӑх, ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх илекенсене те, чӗртавара тирпейлекенсене те. Ку тӗлӗшпе ҫӗршыв шайӗнчи программӑсемпе пӗрлех республика та пысӑк пуҫарулӑх кӑтартать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе кам мӗнлерех усӑ курма пултарнине палӑртрӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе ӗҫ калӑпӑшне чи нумай ӳстерекенсем Патӑрьелсем, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Вӑрнар тата Муркаш районӗсем иккен. Ял хуҫалӑхӗ нумай районта экономика шӑнӑрӗ пулса тӑрать. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелени, налук виҫи тата халӑх тупӑшӗ ӳсни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсем 7 миллиард тенкӗлӗх инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртнӗ, 500 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Патшалӑх хыснинчен 2 миллиард тенкӗлӗх пулӑшу панӑ. Кӑҫал ҫак нухрата татах та ӳстерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Волокова, Андрей Шоплев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян Росагролизинг пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Павел Косовпа тӗл пулчӗ. Пӗрле пурнӑҫламалли проектсенчен пӗри Чӑваш Енре тулӑран пысӑк тупӑшлӑ продукци кӑларасси, ӑна хими промышленноҫӗнче усӑ курасси. Сӑмах тулӑ сӗткенӗ пирки пырать. Ӑна ҫутҫанталӑка сиен кӳмен пластик кӑларма усӑ курасшӑн. Пластике Химпром пӗрлешӳ лапамӗнче вырнаҫтарасшӑн. Тулӑ сӗткенӗ кӑларнӑ чухне глютен, белок тухать. Ӑна республика тулашне кӑна мар, чикӗ леш енне те сутма тӗллев лартаҫҫӗ. Чӑваш Ене инвесторсене илӗртес, халӑха ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва республика ертӳлӗхӗ яланах тимлӗхре тытать. Пирӗн тӑрӑхра хӑйсен ӗҫне йӗркелес текен Дрея пӗрлешӳ пайташӗсемпе тӗл пулнӑ май Олег Николаев вӗсене республикӑри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Пирӗн республикӑра виҫӗ индустри паркӗ паян тухӑҫлӑ ӗҫлет. Тӗллевре технопарк хута ярасси. Ҫакӑ инвесторсене ӗҫлеме меллӗ лапам пулса тӑрӗ те, палӑртать республика ертӳҫи. Дрея Чехи ҫӗршывӗнче никӗсленнӗ пӗрлешӳ хваттерти ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем валли сӗтел-пукан, сантехника таврашӗ кӑларассипе тимлет. Раҫҫейре вӗсен продукцине пахалама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Малашне вара аякри хӑнасем Чӑваш Енре ӗҫлес тӗллевлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулине экономика тӗлӗшӗнчен хӑвӑрт аталанакан территори туса хурасси те пӗрлешӳ пайташӗсене илӗртрӗ. Ӗҫе мӗнле йӗркелес ыйтӑва икӗ ен ҫитес вӑхӑтра татса пама калаҫса татӑлчӗ. Пӗрлехи Раҫҫей парти пуҫарнипе ҫӗршыври шкулсенче «Киноурок» проект пурнӑҫланать. Вӗренекенсем хӑйсем фильм ӳкерсе уроксенче кӑтартаҫҫӗ, пӗтӗмпе 99 ӗҫ хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре те фильм ӳкерме палӑртнӑ. Ҫавна май халӗ республикӑри вӗренекенсем киноэкологи ҫӗнӗ юхӑма хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе мӗнле ҫыхӑннине Алина Сусметова тӗпчерӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче «Киноурок» проект Чӑваш Енре те пурнӑҫланма пуҫларӗ. Кашни уйӑхра мӗнпур регионта пӗрер кино кӑтартаҫҫӗ. Хальлӗхе Тульск, Кострома облаҫӗсенчи тата Питӗр хулинчи вӗренекенсем ӳкернӗ фильмсене пахаланӑ. Ҫак «Киноурок» проект Раҫҫейре ирттерни питӗ тӗлӗнтермӗшле пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн хальхи ачасене нимпе те тӗлӗнтерейместӗн. Вӗсене яланах мӗн те пулсан курӑмлӑх кирлӗ, курӑмлӑх хатӗрӗсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та кашни уроксенче эпир киносем курма, ҫав тӗрлӗрен слайдсемпе усӑ курса вӗсене вӗрентес тӗллевӗсене тата та ӳстерес тетпӗр. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикинче те фильм ӳкерме тӗллев лартнӑ. Ҫакна пурнӑҫлама, паллах, укҫа-тенкӗ кирлӗ. Ҫавӑнпах киноэкологи юхӑм пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри шкулсенче хут-хӑмӑр пухаҫҫӗ. Уншӑн паракан укҫапа вара вӗренекенсем фильм ӳкерӗҫ. Пирӗн шкул ачисем макулатура пуҫтарас енӗпе акцие хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Паян вӗсем виҫҫӗмӗш класс ачисем хӑйсен килӗсенчен, тӗрлӗ ҫӗртрен кирлӗ мар ӑпӑр-тапӑр хутсене пухса паянхи акцие хутшӑнас терӗҫ. Ачасене кала кӑна, вӗсем ҫав хутсене пухма хатӗр. Мӗншӗн тесессӗн кунта ашшӗ-амӑшӗсем те хутшӑнаҫҫӗ, учительсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӗске вӑхӑтрах пухма тӳр килчӗ пирӗн. Паян пӗрремӗш кун ҫеҫ-ха. Шупашкарти 59-мӗш шкулти 3-мӗш класра вӗренекенсем ҫеҫ 900 килограмм кивӗ хут ӑсатрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра кунти ытти класра вӗренекенсем те, республикӑри ытти шкул та ҫак юхӑма хутшӑнӗ. Фильм ӳкерес тесен сахалтан та 150 тонна хут пухмалла. Ачасем хӑйсен укҫи-тенкипех хӑйсемех ӳкерекен фильма вара Чӑваш Енре авӑн уйӑхӗнче кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Салманов. Паян лавккара тем тӗрлӗ ҫимӗҫ туянма та пулать, апла пулин те кашни кунах ҫӗрулми сӗтел ҫинче. Ҫак пахча ҫимӗҫе Инди, Китай ҫӗршывӗсенче тата, паллах, Раҫҫейре нумай ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре йӗркелекен ҫӗрулми курав яланах анлӑ иртет. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн кӑҫалхи уявӗ паян Шупашкарти «Контур» суту-илӳпе курав центрӗнче уҫӑлчӗ. Курава кӑҫал Раҫҫейри 23 регионтан тата Беларуҫ Республикинчен 85 компани хутшӑнать. Вӑл шутра ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем, пахча-ҫимӗҫ эмелӗсемпе удобрени сӗнекенсем, ял хуҫалӑх оборудованийӗпе техника кӑларакансем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку йӑла-йӗркене упранипе танах ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштаракан лапам пулнине палӑртрӗ. Аслӑ экономика канашӗн председателӗ Анатолий Аксаков юлашки ҫулсенче республикӑра ҫӗрулми лаптӑкӗ чакнине аса илтерчӗ. Ҫакна ун хакӗ пӗчӗккипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра иккӗмӗш ҫӑкӑра тирпейлессипе ӗҫлемеллине палӑртрӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ правительствӑпа ял хуҫалӑх министерстви умне ҫакӑн пек тӗллев лартнине аса илтерчӗ. Паян пирӗн Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен уявӗ. Ҫак выставка ӗнтӗ 13 ҫул тетӗп. Ҫакӑнта тоже 13 ҫул хутшӑнатӑп. Нумай лично хама валли нумай мӗнсем ҫӗнӗлӗхсем тупатӑп. Иккӗмӗш ҫӑкӑр сорчӗсем кӑна ҫӗре яхӑн кунта. Республикӑра пурӑнакансем вара ҫӗнӗ йышши сортсене туянма пултараҫҫӗ. Вӑрлӑхӑн 30 сортне сӗнеҫҫӗ кӑҫал. Чӑн та, малтанхи сехетсенчех курава паянлӑха илсе килнӗ вӑрлӑха сутса пӗтернӗ. Ку пулӑм пӗлтерӗшне ҫирӗплетет ҫеҫ. Сутакансем вара ҫитес кунсенче сутлӑха ытларах кӑларас шутлине пӗлтереҫҫӗ. Кашни ҫулах юлташсемпе тӗл пулатпӑр, технологине, удобрени, защита растений, техника. Эпӗ выставкӑна час-часах ҫӳретӗп. Мана кунта питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗрен сортлӑ ҫӗрулмисем куратпӑр, пахчара ӳстерме май пулать. Куравӑн культура программи те анлӑ. Калӑпӑр, кунта ҫӗрулмирен ҫӗнӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме вӗренме пулать. Республикӑри поварсем 300 ытла тӗрлӗ ҫимӗҫ сӗнеҫҫӗ. Олег Николаев шӳтлесе «Эсир «Девчата» фильмри Зосьӑран та ирттеретӗр» терӗ. Кураври хӑш-пӗр экспозицисемпе вара малалла тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.